Diego. Son nom est de là-bas, comme sa race. L'œil vif, le pas dansant, les cheveux noirs. C'est un petit cheval des Sierras qui, le soir, longtemps, regarde vers le sud, humant l'espace. Il livre toute sa crinière au vent qui passe, et, près de son oreille, on cherche le pompon d'un œillet rouge. Sur son front, ses poils frisent, pareils à de la laine. Rien en lui de ces chevaux minces qui s'entraînent le long d'un champ jalonné de poteaux, ni rien du lourd cheval né dans les plaines, ces plaines grasses et luisantes de canaux, où des chalands s'en vont avec un bruit de chaîne. Il ignore le turf et les charrois et les labours, celui dont le pied sûr comme celui des chèvres, suivi là-haut les sentiers bleus dans les genièvres. Sur ses naseaux, large ouvert, un frisson court. Avec d'autres poulains échevelés, il vint, un jour, de la montagne aux herbes odorantes, poussé par des bergers en cape de brigands. Il vint, petit cheval hirsute à crinière flottante. Il a gardé ses yeux surpris, des yeux d'enfant, qui fixent loin, comme à travers les choses. Et parfois on y voit luire un éclair, sans cause. On dit alors, vient-il de Corse? Mais il a d'autres regards aussi pleins de tendresse. La jument du vieux cheik a de ces regards-là pour le mettre en burno qu'elle aime. Une caresse fait l'antilope et le cheval de la maison. Pas un tournant d'allée, un morceau de gazon, une porte d'ici qu'ils ne connaissent. Et les portes peuvent s'ouvrir imprudemment. Le petit cheval noir y secoue un moment sa tête qui dit « Non, pourquoi fuirais-je » Il est nié comme on rit, à mi-voix, en arpège, et sa queue, ainsi qu'un éventail, s'agite avec le bruit de feuillage qu'on traîne. Il connaît chaque route au-delà du portail, peut-être sait-il où chaque route mène. Se prêtant au harnais, par jeu, derrière lui, il a tiré parfois cette chose qui bouge, une voiture, et fait teinter le collier rouge, dont les grelots ont le son de clarine la nuit. Parfois, comme pris de folie, on le voit bondissant pour rien, pour un peu d'eau, un jet de l'arroseur ou 3 gouttes de pluie, un papier tournoyant et ses petits sabots allument le pavé. Parfois, dans le pré libre, il se met à ruer d'un air farouche, exprès. Il galope en zigzag ou, pliant les jarrets, se tient debout, nous défiant, en équilibre. Quand on le mène boire, il saisit, par un coin, nos tabliers, nos manches, ce qu'il peut, et nous dirige, lui, le petit cheval sans bride. Un brin de foin pend de sa lèvre brune, ou quelques tiges arrachées au vieux mur, et son œil songe, au loin. Voici longtemps, bien des années, qu'il est de la maison, le petit cheval noir, dont le poil, fil à fil, en bouclette fanée, s'argente sur le front. Il se plaît à nous voir, à nous porter, à nous conduire. Il nous appelle et nous taquine et reste jeune et reste gai. Pourtant, quand le vent vient du sud, battant des ailes, comme un aigle de la Sierra, quand le printemps a ce parfum de romarin qui nous étonne, et tous les soirs d'été et d'automne, qu'attend-il, mon petit cheval aux yeux d'enfant? De quoi se souvient-il qui nous étonne quand le vent vient du sud?